Tamam. Şeyler, mına meselâ, Qırımtatarca til ve edebiyat bölügini bitireler ve soñra çıqalar, ders bereler talebelerge. Özleri, meselâ, rusça aytqanda, Puşkinniñ portretini köstersek, tanımaylar. Yani rus filologı ögrene rus edebiyatını ve Puşkinni körse, kim olğanını bilmey. Meselâ, da, bizde öyle ola. Mına, meselâ, bu kim? Yoq ya, yoq şay. Men onıñ içün deyim, mına bizim Puşkinler, bizim Tolstoylar belli degil portretlerde. Memet Niyaziy. Pek acayip, pek küçlü şairimiz, 34 senesi rahmetli oldı, Köstencede kömüldi. Bütün şiirçikleri oqumız, ögrenemiz ve ilâhre Memet Niyaziy bizim şairlerden biri. Bunı tanıydırsız. Bunı tanıydırsız. A men endi añlaştım, alıştım nelernen, dördünci, beşinci kurslarnen oğraşma, sizge ayıp degil. Abdulla Lâtifzade. Abdulla Lâtifzade. Bunı tanıymız. Ümer Emçi. Maşallah, Ümer Emçi, Ümer Emçi. Men kösterem belli portretlerini. Çünki Ümer Emçiniñ 77 türlü fotoları bar. Olar episi belli degil. Mına bu belli soyu, onıñ içün onı tanımaq yengilce. Tatar Maykovskiy. Yoq, onı men qıyas etmek mümkün, qıyas etmemek mümkün. Bu adam kim? Cafer Seytaliyev. Yoq ya. Bekir Çobanzade. Maşallah. Bekir Çobanzade. Maşallah. Bekir Çobanzade. Cafer Ğafar. Qırımtatarlarnıñ nesircileriniñ bir nomeralı nesircisi, yani ondan da küçlü nesirci yoq, Cemil Seydamet kibi nesirciler o, o kibi, yani ondan küçlüsi yoq. Bunı mıtlaq tanımaq kereksiz. Ne yaza? O qızğa men baqqanda qaltıray edim, dey. Amdi Gireybay. Amdi Gireybay. Men onıñ aqqında soñ ayrıca az buçuq aytırım. Soñ derece küçlü şairimiz. Asan Çergeyev. Asan Çergeyev. Amdi Gireybay 29 yaşında rahmetli oldı. E, ömür pek qısqa oldı deseñ. Öldürdiler, öldürdiler. Men onıñ aqqında bir maqale yazdım. Maqaleniñ adını bilesizmi ne qoydım? Şiiriyetimizniñ zümrüt tacı, İzumrudnaya korona krımskotatarskoy poezii. Kimse üstüne çıqamaz neden, şiiriyette o qadar küçlü. Küç, ondan küçlüsi yoq. Ne Çobanzade, ne Lâtifzade. Küçlü bu, bu oğlan. Tabiiy, yani, tabiiy, prirodnıy. Bu adam kim? Sizler talebesiz? Evet. Qaysı, qaysıncı, qaçıncı kurstan? Birinci. A, birinci. Ayse mülküm. Men endi tekaran bir pretenziya berecek edim. Nasıl şeyden? Yaqub Şakir-Ali. Qırımtatarlarında işçilernen bağlı şiirler, işçi mevzusında bağlı şiirler birinci olaraq Yaqub Şakir-Ali yazdı. Oğlu Avstraliyada yaşay, e? E, şimdi anda bir yerlerde. Da. Oğlumı, torunımı? Oğlu da olmaq mümkün, torunu, torunudır er alda. Bu adam super. Bütüñiz bilesiz onı, tek portretini bilmeysiz. Problema onda. Asan Sabri Ayvazov. Tüne çoq ayttıq Asan Sabri Ayvazov. Tüne men unuttım aytma, bilesizmi ne? Mına, meselâ, Bekir Çobanzadeniñ ekinci adı Bekir Sıtqı. Ya? Onı aytqan vaqıtte Bekir Sıtqı degende, Sıtqı onıñ babası degen. Men sizge aytqan edim keçken derste, Bekir Sıtqı. Mına bu Asan Sabri Ayvazov. Asan Sabri, Sabri onıñ babası degen, özüniñ adı. Bu adam. Osman Aqçoqraqlı. Çünki eger de çoq vaqıt etsek, vaqtımız keçecek. Osman Aqçoqraqlı. Osman Aqsoqaqta. Bunı bilesiz? Bunı bilesiz? Gaz bilesiñiz, da, gaz. Gaspralı demek az buçuq yañlış, az buçuq. Neden? Gaspralı demek adam, demek ki, Gaspra köyünden. Bu adam Gaspra köyünden degil. Bu adam Avcı köyden. Onıñ ömründe yazğan şiirleri bar. Bazı şiirleri, dört satırını men ketireyim, şiir olaraq yazdı özüniñ doğğanı aqqında. Doğmuşım ben Avcıköyde, 1851-de. Mekânım Bağçasaray, qabırım kim bilir nerde. Aqiqaten, qabri tapılmadı. Şimdiki qabri tam o kömülgen yerde degil. Başqa yerde, başqa qabir. Onı o yerlerde kömüldi amma, o degil. Tapamadılar. Çünki shemasını yapmadılar kömgende. Em de özü de köresiz nasıl yaza. Qabırım kim bilir nerde. O ğarip o qadar ögün körgen adam. Avcıköy, yani bu Avcıköyde doğdı. Onıñ babası Gaspradan. Onıñ içün babası familiya ala. Ve ne içün Gasprinskiy dep alalar, añladıñızmı? Ne içün öyle alalar? Çünki Qırımnı Rusiye zapt etken soñ. Tesir oldı. Yoq, tesir degil. Olarnıñ qaideleri, qanunları mına şimdiki kibi. Başladılar sürdürilmeye Qırım içine olarnıñ qaide-qanunları. Şu qaide-qanunlarından birisi dvorân tabaqasınıñ imtiyazları, lügotı dvorânskogo sosloviya. Oni imeli lügotı. Yani, meselâ, balañ doğsa, onı oqutacaq, ükümet töley. Bir şey olsa, ükümet. Lügotı, tatarca imtiyaz. Şimdi baqıñız, bu lügotalardan faydalanmaq içün, dvorânskiy sosloviyasınıñ lügotalarından faydalanmaq içün bütün mırzalarımız bir arağa keldiler, başladılar oğraşma, toplama vesiqalar, papka-papka, ve özüniñ mırzalardan olğanını isbat etmek içün, dvorân tabaqasına kirgenlerini isbat etmek içün dokument toplap kirdiler, imza aldılar ve lgota qazandılar. Amma olarnıñ familiyası nasıl oldı? Şirinskiy, Arginskiy, Gasprinskiy i tak dalye. Çoqusı böyle şekilde. Şimdi eger de arhivge barsañız, mına papkalar tura. Dvorânlıqnı isbat etken, mırzalardan olğanlarını isbat etken papkalar. Şu cümlede, şimdi keçti, mına Çergeyev tabaqaları ve ilâhre, Bolatukovlar, episi neleri tura, papkaları. Özü yürmese, qarısı yürgen, mına. Mına bizim, meselâ, Bolatukovnıñ ta qartbabasınıñ qartbabasınıñ bir şeysi kelgen edi mında hazinedar olıp han yanında, hanlıq, hanlıq zamanında. Olardan birevi evlengen bir rus qadınına, 1830-ncı seneleri. Amma bu qadın dvorân tabaqasından degil, sade bir, adiy bir qadın. O qadın aman tutqan, men dvorân qarısım dep, yani evlengen bu nelerge, Bolatukovlarğa, ve mına böyle tapka, papka topladı. O papka yata. O qadın yürip toplağan, çünki balalarına keçe o imtiyazlar, torunlarına keçe, öyle keçe. Mına bugün de, meselâ, professor unvanıñ olsa, seniñ aylığıñ başqa türlü ola, ya? Aylığıña 33% qoşalar. Olmasañ 33% yoq. Doktor nauk olsañ 25% qoşalar. Olmasañ yoq. Kandidat nauk olsañ 15% qoşalar. Dotsent olsañ 25% qoşa. Şay etip tabaqa-tabaqa ilim adamları. Onıñ içün er kes areket ete, dissertatsiya yazma, unvan alma, aylığı başqa türlü ola. Şarf etme. Evet. Amma o, o, o meraqlı bir şey. O adamğa stimul bere artından yürmeye. Meselâ, men doktorskiy eki kere qorçaladım. Bir kere Almatada, soñ diplomımı ketirgen soñ mında keçmedi. Kyivde yañıdan qorçaladım, ekinci kere doktorskiy. İşte eki diplomım bar. Artına, yani naqliy olmasın dep. Tak, bu adamnı tanımaysız, valla billâ, tanımaysız. Çünki bu adam siyrek adam. Ebet, o belli, adı belli. Portreti siyrek. Ablâkim bilmey. Genial adam. O kibi pedagog bugünde Qırımda tapamazsız. Onıñ yazğan maqaleleri, pedagogikadan ikâyeleri super. Bu adam. Zıncırlı medresede ders bere edi, coğrafiyadan. Ve 1909 senesi, men keçken sefer aytqan edim, Gülbuni Hanannıñ, Alim Girayniñ Gülbuni Hanannıñ tarih, tarihiy eserini azırlap çıqarğan İstanbulda 1909 senesi bu adam edi, Ablâkim İlmiy. Birinci Qurultayda Cafer Seydamet olmağanda Çelebi Cihan'nı öldürdiler. Parlamentniñ başı bu edi. Predsedatel parlamenta krımskotatarskogo naroda. Şest mesяцев. Vot kogda byli v otъezde, Cafer Seydamet kelmedi, vot on vozglavil parlament krımskotatarskiy. Ablâkim İlmiy. Mına, pek intelligentli, pek meraqlı adam. Onı oturttılar türmeye, ebet, 28 senesi oturttılar bularnı. 37 degil. Olarnı tez-tez aldılar. Amdi Giraybay, Ablâkim İlmiy, Abibulla Odabaş, Üsein Baliç, başqaları. Olar 28 senesi tartıldılar cezağa. Soñ 37 senesi keldi. Yani repressiyalar 37 senesi başlamadı, qırımtatarlarnıñ repressiyası başladı daa evel. Amma Amdi Giraybaynı 28 senesi aldılar, 27, 28 senesi. 30 senesi endi dünyada yoq edi. Bu adamnı tanımaysız. Abduraman Qadrizade. Bu adam 1897 senesi, daa yaş bir bala, oturğan, başlağan yazmağa dnevnik, kündelik defteri. Künde yaza. O dnevnik bugün de bar qolumızda. Abduraman Qadrizade. 38 senesi rahmetli ola. Pek siyrek adam. O, ölgen vaqıtte, öleyatqan vaqıtte özüniñ ölümini yaza. Mına, ayaqlarım tındı, qanım yürmey, yüregim toqtay. Soñunace yazğan özüniñ ölümin. Soñra o, o şiir de bizde bar. Yani 38 sene soñunace özün yazğan Abduraman Qadrizade. Onnen yürgen adamlar ayta, onı bilgen, güzel bilgen adamlar ayta ki, Abduraman Qadrizadeden da küçlü qırımtatarcağa tercime etken adam yoq aramızda. Otuzıncı seneleri rus ve ecnebiy klassikadan tercime ete edi qırımtatarca. Bundan küçlü tapamazsız. On byl kak entsiklopediya. Ondayın bir küçlü Qadrizade. Şimdi da neleri bar, yazıları ve ilâhre. Bu adamnı da tanımaysız, ebet. Bularnı tanımağan soñ, bularnı qaydan tanıycam? Seit Abla Özenbaşlı. Amet Özenbaşnıñ babası. Qırımtatarca dramaturgiyanıñ babası budır. Birinci, demek, Olacağa çare olmaz degen pyesasını Seit Abla Özenbaşlı yazıp, neşir ete. Ondan evel kimse pyesa yazmadı. Pyesalar çıqtı. 81 senesi mına Bahtiyar pyesası çıqtı. Amma onı qırımtatar yazmadı, onı yazdı türk insanı, Bahtiyarnı, neyse, qırımtatar edi. Qırımtatarca bu yazdı birinci. Bundan evel yoq. Oy, oy, oy. Bir saniye. Alo, menim vaqtım yoq, acele ol. Segodnâ net. Zavtra. Kotovskiy. Kim ekenmiz? Cemil Seydamet. Cemil Seydamet. Onıñ Qanlı kölmek, Ücüm, Ammam aralığında, Quyu tübünde kibi ikâyeleri bar. Oquğanda qaltıraysıñ. Mına Qanlı kölmek ikâyesini oqusañız, eñ garantiya berem, üç kün yuqu yoq. Eger diqqatnen oqusañız. O qadar içime siñe. O qadar küç bar, bediy küç içinde bar bu ikâyeler, bu yazğan ikâye. Ebet, onı er kes sevmey. Bugünde de çoq adamlar onı, çoq adamlar dep, o adamlar endi yoq, olarnıñ balaları sevmey. Olar deyler, bu adam öz vaqtında, demek, anda-mında türtken, birevlerni türmege oturtqan, birevlerni bir şey etken, men olarnı bilmeyim, olar politika. Amma bu adam ikâyeci olaraq men aytqan ikâyelerni yazdı. O ikâyeler bugün de bar. Soñra men daa ayırı çıqardım olarnı, originallarından qıyas etip. Men oña ikâyeler aqqında aytam. Yani onıñ harakteri maña kerekmey. Doğrumı? O, bir hudojnik olaraq, yani bir yazıcı olaraq onıñ biografiyasını yazdıq. Amma Kolımağa yolladılar ğarpında, 37 senesi. Tarihten aspirantura bitirdi. Nemetskaya razvedka degen kitap yazdı, ulân, rusça, 38 senesi. Soñ Kolımağa tüşti o kitaptan soñ. Soñra elli qaç seneler reabilitatsiya olup, Moskvağa qayttı, Moskvada oturdı, Moskvada yaşadı soñki vaqıtte. Yubileyleri de ola edi, yani 70 yıllığı, bilmem, 65 yıllığı, bir yerde bir satır yazılmay edi. Nu, ne deyim, men aqlıma böyle şey kele. Eşref ağa da sevmey edi onı. Eşref ağa onı öldürecek edi, boğacaq edi, Eşref Şemizade, bu adamnı. Soñ men soray edim, Eşref ağa, neçün böyle? O, dey, böyle adam, böyle adam, böyle adam. Ana, amma olarnıñ fotokartoçkalarını men körem, dördü beraber oturalar, beşi beraber oturalar yazıcılar, bu adam ortada bir lider sıfatında. Men aqlıma kele, bunıñ harakteri, belkim bir hucur harakteridir, anav adamlarğa söz bermeydir, Alla bile, bir şey etedir, cail deydir, bir oskorbleniyalar, bir şeyler, alçaq şeyler yap, Alla bile. Amma ebet yazğan şeyleri de bar, yani duşman, muşman dep yazğan şeyleri de bar. Men onı yalıñız ikâyeci olaraq dünyağa çıqaram ve ikâyeci olaraq ögrenemiz bunı, harakteri. Çette qala. Bu adamnı tanıydırsız. Nu, bunanı mıtlaq tanımaq kerek. Şevqiy Bekture. Şevqiy Bekture degende, bu bizim yazıcılardan bir yazıcı ki, 25 yıl türmede yatqan soñ sağ qalıp çıqıp kene Türkiyege barıp jurnal çıqardı. 56, 57 senede Qırım jurnalını. Super adam. Onı endi öldi dep çıqardılar. Ayaq üstünde turamay, hasta, qart, 56 senesi Moskva aeroportında onı da neçün çıqaralar? Onıñ sovetskiy pasportı yoq edi. Onıñ qolunda türk pasportı bar edi. Balaları da, Amide hanım qarısı da Türkiyede, İstanbulda yaşaylar, üç balası, eki oğlu, bir qızı. Olar bir ay yazalar mektüpler bizim posolstvoğa, Moskvağa. Çıqartıñ bizim babamıznı. 48 senesi nece otura türmede? Türmeden çıqa, 48 senesi kene türmege alalar, ulâ bu adamnı çıqartmaylar. Opasnıy v besedi dlâ sovetskogo rejima, opasnıy vo vseh ipostasâh. Soñ aytacam, opât posadili. I pятьдесят şestom ego 56-da çıqaralar. O adam aeroportqa kelgende öle edi. Qoltuqlap kirseteler samolötqa, İstanbulda qarşılaylar, Moskvadan. Amma ölmey. Em de özüne kele, em de jurnal çıqarmağa başlay, em de böyle bir kitap yazdı. O ölgen soñ o kitap çıqtı. O kitapnıñ adı bilesiz ne? Onıñ adını aytmaq içün çoq meraqlı. Volga qızıl aqarken, rusça Volga teçet krovyu. Añlaysıñmı? O kitapnı bastırdı. Bütün hatıralarını. Men bilesiz nege şaşam? Tair oca, ayrıca saña ayt. Nas, ne, neden şaşam? Adam yata türmede. Türmede berelermi dnevnik alıp barma? Yoq elbet. Türmede saña pismenniy stol bir şeyler berelermi? Yazma, sızma, oquma, konspekt, yoq, bir şey yoq. Kamera. Ve başqa. Bu adam zeini, zehni küçlü olğanı içün er şey hatırasında qala. Kelgen soñ o zehinnen beraber o başlay yazmağa. Kününi, saatini, adamlarnıñ adlarını, nomerlerini, nice-nice şeylerni öyle qolunda gazet olsa, ondan yazıp olamaz. O qadar Küçlü zeinli. Siz o kitapnı oquñız. Volga qızıl aqarken. Onı soñ yañıdan çıqardılar. Rusçası yoq, ukraincesi bar ve ve tatarcasını da çıqardılar ekinci kere. Az buçuq maniak, maniaklığı bar. Maniaklıq ne, ne de bilesizmi? Müsbet manada, polojitelnıy manada. Bir misal ketireyim. Bu adam evlene Amide degen qızğa, Qırımda. Ekisi yaşaylar Quruözen degen yerde, Aluşta taraflarda. Bu adam ocalıq yapa. Köyde. Ve şiirler yaza. Ve özüniñ şiirlerini ketire köstere özüniñ dostlarına, ocalarına. Olar maqtaylar, begeneler, küçlü şiirler yaza, şala. Bunı manyaklığı tuta. Neden? Yani bu şiirlerni men bastırmaq kerek. Mıtlaq. Yirminci sene cenk kite, Vrangel qaça, ortalıq qıyır-çıyır. Adam bir kün saba tura, mine arabağa, qoya şiirlerin, papkaların, nelerin, kâğıtların, kele Aqmescitke. Aqmescitte qıdıra Millet gazetasını. Millet gazetası mına şimdi Golos Krıma çıqa da, Golos Krımanıñ qarşısında bir bina bar. O yerde çıqa edi. Kontorda. O yerde. Şimdi ketire şiirlerini amma, öyle Millet gazetası yoq. Bomba tüşken, bütün stanoklar dağılğan, parçalanğan, matritsa, patritsa bir şey qalmağan, ne redaktor, ne kimse yoq. Bomba tüşken. Bu adam arabasını çevirmey Quru özenge, arabasını çetke qoya, başlay soraştırma, bu yerde kimler çalışa edi, başlay olarnı çağırma, qoluna tekaran aqça berme ve dey, bu matbuatnı çalıştırmaq kerek. E, nasıl çalıştıracaqmız? Bir çare, artlarından yüre-yüre aftalarnen Ahırı soñu başlaylar toplama o stanoklarnı, usta tapıp, bitireler, kitabını çıqaralar. Şiirler kitabı çıqara, 1920 senesi. Adını bilesiz ne qoya? Ergenekon. Onıñ ne olğanını bilmeysiz. Ergenekon bütün türk dünyasında o söz Böyle qullana, Türk dünyasın ölümden qutarğan dağ, Ergenekon dağı. Bir efsanege köre, bir zamanda bir duşman tüşken, türk qavumlarını quvğan, bular, demek, dağdan keçip saqlanğanlar, soñra artına qaytamaylar, çıqamaylar o dağ içinden, o qadar yüksek. Qaçqan vaqıtte qaçqanlar, soñra da çıqıp olamaylar. Ölecekler açlıqtan. Ne yapalar? Başlaylar dağın teşme. Dağın teşip çıqalar. Bu efsane. Amma o dağın adı Ergenekon ve bugün de qırımtatarca onı çevirecek olsañız, Qurtuluş. Türk qavmınıñ qurtuluşı. O birinci kitabınıñ adı Ergenekon. Şevqi Bekturev. Bu Abibulla Odabaş. Çobanzade gvardiyasından bola ve tatarlıqnı sevgen, sarğan, tilini qıyamet qoparıp olar qorçalay ediler, Türkiyede qorçalay ediler ve şayet olar qorçaladılar. Eki kitap çıqardı bu. Altın yarıq ve Yaş tatar yazıları, 1911 ve 13 senesi. Ve bular anda qırımtatarlar özüniñ tilini qan ve cannen saqlamaq kerek degen mesele tura bu cıyıntıqlarda. O da repressiya olundı, ebet. Repressiya olundı. Onıñ bir meraqlı şiirçigi basıldı on üçünci senesi. Şiirniñ adı Tayım, tay, mına at balası bar da, tay, Tayım dey. O şiirni men oqudım. Ondan o qadar meraqlı süjet yazğan. Bir tayçıq doğa, dünyağa kele. Ev saibi o taynı asray yazda. Süt bere, ne bere, ayaqqa qoya, ot bere. Şimdi qış kele. Qış kele, taynıñ anası yoq, babası yoq, tayçıq bir özü qala. Ve oña ayrıca aran da qurmağan, bir ahır da qurmağan. Soñ, aydı, bir aranım bar, şuña bağlayım dep, qış, qışta üşümesin dep, o aranğa bağlağan, amma o aranda eki eşek bağlı. O adamnıñ eki eşegi de bar eken. Tayçıqnı o eki eşek arasında bağlay, baqa. Baarde bu tayçıq da eşek olıp olmasın. Yani, s kem povedöşsâ, to tot i budeş. Bu adam taynı eşeknen bağlağan soñ, atnı eşek olğanını, demek, baarde. añlay, böyle bir mizacnen yazılğan bir şiir, bu adam şiiri. A, daa bir şiirçik bar, belkim aqlıñdadır. Bir oğlan mine terek töpesine, men süjetlerini aytam. Ve terek töpesinden, terek, terek töpesinden anda daa oğlançıqlar oynay, olar, oğa o balaçıqlar ufaq körüne. Yani yüksek çıqqan. Şimdi bu balaçıqlarğa dey, Olân, dey, torğay kibi ekensiz epiñiz, dey, bir şey degilsiz aslıda. Soñ bu balalar bundan baqa, Olân, sen de bizge bir çipit olıp körünesiñ, dep. Yani sen başta özüñ de baq, soñ fikir çıqar, degen manada böyle bir meraqlı şiirçikler yaza edi. Ya bu adamnı. Tanımaq kereksiz. Nuzet Ümerov. Ah, maşallah. Ne Ümerov? Nuzet dedi. Memet Nuzet. Nuzet Memet. Memet Nuzet. Episiniñ portretlerini yapqan adamlar episi super klassikler, olar episi programmada bar. Kokluzda kömüldi, biz onı barıp anda yaşağan evinde birine qoydıq, taqma tahta. Kokluzda, bugün de Kokközden evel. Amma özü, özü Kezlevli. Qızı da sağ. Pek meraqlı bir ikâyeler, şiirler yaza edi ve o da ögüni duyğan adam edi. Onıñ birinci ikâyeleri Selim soqta, Bahtsız qoranta ve başqa parçalar episi nenen bağlı? Yoqluqnen, ölümnen, ğayıpnen bağlı. Bu adam da 18 senesi başlay evlenme, bütün qarıları öle, doğğan balaları öle, 34 senesinece, 34 senesi dördünci kere evlene. Dördünci kere. Şu dördünci evlenmekten bir dane qızçığı sağ qala. Bugün de Aqmescitte bar. O da onıñ ölgende anasınıñ qarnında eken. O, o yoq edi dünyada. Adam ölgende babası da yoq, o doğğanda babası yoq edi. Adı bir şey. Nihal. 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 Amma.